Electrolux Ultra Silencer ve Roborock S5'in ses seviyesini ölçüyor olacağız. Electrolux Ultra Silencer'ı çalıştırıyorum. En yüksek seviyede çalıştırıyorum. Duyduğunuz gibi en yüksek 50 desibelleri buldu. Şimdi Black & Decker süpürgeyi çalıştırıyorum. En yüksek seviyede çalıştıracağım. Starting to clean. Ensure water tank is properly filled. Ses seviyelerini değiştirelim. Tilt. 4 tane farklı ses seviyesi var. Quiet, Balanced, Turbo ve Max. Max seviyesinde sese bakalım. Position established. Tilt. Halı üstünde daha güçlü bir emiş gücüyle çekiyor. Çok daha fazla ses çıkartıyor haliyle. Onu ölçelim. Fabrika verilerine baktığımızda S5 Max ve S6 Max V arasında çok bir fark göremiyoruz. İlk çalıştırmada evinizi dolaşıp bir harita çıkartıyor. Daha sonra buralardan zone ve no zone, no go zone belirleyebiliyorsunuz. Çamaşır askılığıyla imtihanı Roborock S5'in. Error 3. Move the main unit to a new location and restart. Çamaşır sepeti askılığının ayaklarını geçemedi. Uzaktan kumandalı oyuncak araba gibi kontrol etmemiz mümkün. Bu joystick modu. İki parmak kalınlığında saksıyı devirmedi, etrafından dolaştı. Çok küçük bir basınç uyguluyor, içindeki toprağı devirmedi. Perde ve mazgal gibi yerlerde
bu şekilde bir hareket yapıyor. İşini bitirdiğinde de bu şekilde dokuna geri dönüyor. İşte bu bir günde topladığı toz miktarı. HEPA filtreye sahip bu arada RoboMax. Hangi süpürgeyi alsak diye aklınızda soru işareti varsa umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.